Toute la semaine, Anne-Lise joue. Le lundi, elle joue au tennis avec sa meilleure amie. Elle est bonne perdante. Chaque fois qu'elle se fesse dans le vide, elle fait « Oh! » Le mardi, elle joue avec les nerfs de son chum en regardant sur Canal Vie deux décoratrices qui disent une escalier puis une oreiller pendant que l'autre, il y a un match, lui, sur RDS. Le mercredi midi, à la pause, à son travail, elle joue au mot mystère. Cette semaine, le mot était Youpa. L'indice, c'était sur quelle seule chaîne n'auront pas le choix de se retrouver toutes les comédiennes qui abusent du Botox. Le jeudi, elle joue au squash avec Bob Wash parce qu'elle trouve ça cute, ça rime. Parfois, elle joue à cache-cache avec sa petite fille. Mais une fois, ils ont oublié de jouer à Trouve-Trouve, fait que 6 ans plus tard, la police a découvert des ossements dans 2 garde-robes. Mais elle joue aussi au théâtre amateur. Tu sais, le théâtre que tu vas voir la pièce parce que tu connais quelqu'un qui joue dedans, puis à un moment donné, la tête te tombe sur le côté, même, puis d'un coup, tu fais. Puis à la fin de la pièce, il y a quelqu'un qui dit, hey, c'était quelque chose. Hein, quand t'as fermé la porte, le décor est tombé, là, tu dis, hey, quoi, tu l'as pas vu? Ben non, quoi, tu dormais? Ben non, hey, je dormais pas. Et puis, elle joue au badminton avec son chum. Pas le badminton, le badminton. Là, elle joue après le moineau, tu découvres. C'est une blague. Le vendredi, elle joue à la princesse. Elle va se faire gâter dans un spa. Comment on peut gâter quelqu'un dans un spa? Ben là, you got me! Quoi, tu mets plus de boîtes dans son bain de boîtes ou des plus grosses tranches de cocombe dans sa face ou tisane à volonté ou ben tu lui donnes dans son venir les pantoufles en papier, je sais pas. Le samedi matin, avant de se lever, elle joue un petit peu après ses washers, puis après se prend un sac de couche, puis elle va au casino passer 72 heures à crier « Ce machine-là va payer ». Et le mardi, elle est en ligne au pawn shop avec sa TV. Mise sur toi, mais pas trop.